Wala kang gather. Wala kang gather rin. Ha? Walang gathering. Uy, ayos kayo. Ano nga si Teki. Paki-heal nga to si Teki. Defensive. Push now. On the ground, boys. In 3, 2, 1. On me now. Drop. Let's go, guys. Let's go. Where's the fucking drop? Come back. Please, come back. Okay. Come back. Tama. Hayaan nyo sila mag-push sa atin, pre, para makaklap tayo kagaya nun. Oo. Spread out. No. Lapi, inbi ka na, please. Lapi, inbi ka na. T7 sila, ayaw nila mag-push. Ba't ganun? Namamatay eh. Puta, nag-OC pa sila. Pre, kapag nag-Hellion Hood sila, kunwari nag-Hellion Hood kanina, mag-drop kayo doon sa Hellion Hood, nandun lang sila. Walang nag-drop doon sa Hellion Hood kanina. Kanina ba yun? Sa kanila? Akin. Ah, kaya pala. Wala nag-drop doon, pre. Wala naman death tank sa kanila. Spread out, DPS. Locking ano nila oh. Looking ha. Imamark ko. Ayun, nakitang-kita yan, boy. Ayun, nakitang-kita yan, no? Pinamaan eh. Pre, push now. On the ground, boys. In 3, 2, 1. On me now. Sige, keep dropping. Keep dropping lang. Okay, come back. Marara tayo. Come back. Iusi ko nito. O sige, natin siya. Late siya. Heal. Huwag kayo maglalim, please. Dito. May rapper siya. Wait, bait mo naman. Huwag kayo maglalim, please. Faster, Lapi, faster. Ayun na pala, nag-gather na. Thank you. Okay, Pag-overweight ka. Lapi, pagkatapos niyan, Lapi, umuwi ka na. Ipupush namin to, boy. Lapi. Pagkatapos niyan, umalis ka na, tapos ipupush namin to, bumalik ka na lang, pre. Wala ka premium. Sige lang, okay lang yan. Ako lang yan, may gago. ang buang yung ano eh. Ready to step up ba? Wait lang. Pagkatapos nila mag-engage, pre, stun nyo sila or slow para makahabol yung DPS natin. Ready always to push. Ready defensive. Walk in now, boys. Walk in. On the ground, boy. In 3, 2, 1. On the ground. Keep dropping, please. Keep dropping. Nice one. Push. Push them. Push the GA. Okay, keep pushing. They are fucking shit, bro. Keep pushing ha for 14 seconds. Ready defensive. Push. Def. Putang ina, wala nang palang kwenta tong kalaban natin. Wala na, patay na. Tapos sa southwest. Sige. Sige lang, Lati. Sige lang, pre. Dali mo sa amin. Ano ba yan? Nilayo? Kasi na back. Oh, Leticia, unin mo yun. Yours. Try mo. Yun. Dami Ito sa amin na, nasa sky blue. Nice May one. blazing dismounted ah. Nagmantap. Sige lang. Oh, gago. Gucci. Mount up. Thank you, Lapi. Kailangan mo talaga Reddish wala sa party na DC yata siya kanina. kailangan talaga sabihin pa yung magpangalan na para lang may